Bienvenue à tous dans le 3e volet de mon voyage en Nouvelle-Zélande. Épisode très spécial pour moi parce que je vous emmène dans un endroit fantastique de l'île du Nord, la forêt sacrée de Waipoua. Alors on y va, ça commence comme ça. Je quitte le Cap Reinga, je me trouve un endroit pour dormir et comme tous les soirs, je regarde sur mon téléphone à quelle heure le soleil se lève et où je vais demain. Dans les alentours, il y a ça, du sable, entouré de forêts et montagnes. Ça a l'air cool, c'est là que je vais. Réveillé à l'aube, personne à l'horizon, faut que je me dépêche pour arriver en haut. Le soleil se lève à 6h12, j'arrive à temps. Le spectacle ne devrait pas tarder. On passe en mode plein écran. Attachez vos ceintures. Bienvenue Welcome. dans les dunes géantes de Tepaki. Sable doré à perte de vue, mer à l'ouest, forêt et relief à l'est. C'est le début de la plus grande plage du pays, la 90 Mile Beach, qui en réalité n'en fait que 55, soit 88 km, mais bon, ça va, c'est pas le sujet, je vous laisse profiter du vol. Bouge pas. Voici le sunrise. Regarde-moi ça. La journée commence bien. Maintenant, faut que j'aille sur le sommet. Une fois de plus, les seules traces de pas, c'est les miennes. Ce calme. Ce vent. Ça me fouettait le visage. C'était cool. Après, il y a eu ça. J'en avais jamais vu. Des petites avalanches de sable, très satisfaisant. J'en ai fait pendant un quart d'heure. Bon allez, petit déj dans cette espèce d'oasis. Vue sur le sommet, il est temps de partir. Maintenant direction la forêt de Waipoua. Cette native forêt subtropicale est la plus authentique et préservée de Nouvelle-Zélande. Elle est protégée et sacrée. On y croise ça, c'est pas un palmier, mais elle peut atteindre 10 mètres, c'est une fougère argentée. Pourquoi argentée? Tu comprendras plus tard. Ici, avant d'entrer dans les forêts, tu désinfectes tes chaussures pour préserver la nature et surtout protéger la star locale, Kauri. Devenu très rare, il fait partie des arbres les plus anciens au monde. On en trouve uniquement dans cette partie de l'île. Lui, il est à tout juste 500 mètres de ma tente, il a 700 ans.
On le reverra plus tard. Ces arbres géants ont vu le jour dans la période jurassique, il y a 190 millions d'années. Le temps des dinosaures qui pouvaient manger leurs feuilles. Regarde là-haut. Ou juste en prendre Une étoile d'arbre. et la donner à son petit. C'est très précieux. Une étoile d'or. Et oui, c'est très précieux. Elle t'aidera à devenir fort. J'étais pas mieux. Partout où j'allais, je passais mon temps à ramasser des fougères. Je sais pas vraiment pourquoi. Bref. Derrière cet arbre, c'est la Waipoua River. Une eau claire et pure qui a fait mes réserves d'eau pour une semaine jusqu'à la montagne du destin. C'est un endroit paisible, parfait pour passer la nuit. Maintenant, laissez-moi vous présenter un sacré type. En fait, c'est le premier et seul vrai rapport humain de mon voyage. C'est le ranger du coin, il connaît par cœur la forêt, il y a grandi et la protège, il mène une vie simple, et là, il me fait un petit truc à manger. Je lui avais rien demandé, mais il se donne du mal, il a senti que je respecte sa nature. Je l'ai pris en photo en scred. Il s'appelle Lens. Et des fois, son accent, c'est quelque chose. Hein. On peut savoir ce qu'il dit? Je comprends pas toujours tout, alors je réponds yes. Yes on me. Yes on me. Mais il m'a appris tout ce que je sais sur la forêt et ses environs. T'es mal et paluche. On parle de tout. Là, par exemple, il me parle de la relation avec sa femme, qu'ils vivent loin l'un de l'autre. Ils appellent ça LAST. L-A-S-T. Living apart, stay together. En gros, vivre séparés et rester ensemble. Elle vit à la ville et lui ici. Ils se voient de temps en temps et sont heureux comme ça. Ça fait réfléchir. Ah oui, au fait. C'est une des grandes raisons de mon voyage ici et un de mes nombreux rêves, voir un kiwi dans la nature. Et ben lui, par exemple, il sait que dans la zone où on est, il y en a seulement 4. Il a bien capté à quel point c'est important pour moi, alors il m'explique où les trouver et comment. Ah oui. Et comment? Mais ça reste quelque chose de très rare et même lui n'en a vu que très peu de fois. En tout cas, cette nuit, on va dans sa forêt. D'abord, on tombe sur ça, un possum, marsupial endémique. Lens les aime pas trop. Il n'a pas de prédateurs, détruit la flore, mange tout sur son passage, y compris les kiwis. Voilà pourquoi fougère argentée. La lumière s'y réfléchit. Il me montre des weta, parmi les plus anciens et gros insectes de la planète, pouvant peser 70 grammes. Il me parle du lien qu'il y a entre les arbres, qu'ils sont connectés entre eux, qu'en fait la forêt est un seul et unique super-organisme. Sans elle et tous ces petits détails, rien de grand n'existerait. Elle est le début de tout. Et ça, faut bien le comprendre. Maintenant, imaginez-vous dans cette forêt sacrée. Lens s'arrête devant son arbre préféré, celui de 700 ans. Il demande d'éteindre la lampe, de rester silencieux, de se tourner en direction de l'arbre, la lune pour seule lumière. C'était réel. J'ai réussi à enregistrer ce moment. Écoutez. If we turn all the lights off for a moment, be silent and face in the direction of the tree, I will recite on some karakia Alvia. Korihipo koria. Korongo turi ki te matahau o tū. Tū te wini, tū te wana. Tū I whakaputaina ki te whaiau ki te ao māramati he mauri ora. E tō mātou matua te rangi kia tapu tō aingo. Te tai mai tō rangi tiratanga. Te me te tāo e pai ei kurum ki te whenua, I rita anō ki tō te rangi. O mai kia mātou e nei he tarama mātou mo te nira. Moro o mātou hara. Me mātou hoke e muru nei o tō hunga harana ke mā. Je ferme les yeux. Ki mātou I kāwea ki kawaia. Engari whakaorangi mātou I te kini. No hoki te rangi tiratanga. Kaha me te kuroi. Ake. J'ai rien compris. Mais je comprenais. Je réouvrais les yeux. Je me sentais l'un d'eux. Et ce silence, j'aurais pu le garder des heures. Okay. Kia ora and thank you. Jusqu'à cet autre moment, hors du temps, d'un grand monsieur. If I saw you in heaven,
Il y avait encore tellement d'autres choses que j'aurais pu vous montrer sur lui, Carry on, sur ce qu'il m'a appris. for I know I don't belong here in heaven. Merci Lens, pour tout ce que tu représentes. Je t'oublierai pas. Bon, maintenant trouvons ce kiwi. Et d'ailleurs, on passe en mode plein écran. Portrait. Excellent pour la santé, contient 85% des apports journaliers en vitamine C, fruits ronds, bruns, texture poilue. Et son nom vient de sa ressemblance avec cet oiseau qu'on ne trouve qu'en Nouvelle-Zélande, le kiwi. Arrivé sur ces terres il y a 50 millions d'années, et sans prédateur pendant des millénaires, l'évolution lui a enlevé l'usage de ses ailes, jugé inutile avec le temps. Il est nocturne, comme seulement 3% des oiseaux de la planète, sort de sa cachette environ 1 heure après le sunset et rentre se coucher à l'aurore. Il a une très mauvaise vue et voit encore moins bien la couleur rouge, on y reviendra plus tard. Certains sont quasiment aveugles, mais s'en portent très bien. Il n'est pas plus grand qu'une poule. Il a des moustaches sur la base du bec pour avancer dans son environnement, et c'est d'ailleurs le seul oiseau au monde à avoir des narines à l'extrémité de son bec. Malheureusement, cet oiseau est menacé d'extinction. Il est très rare et il n'en reste plus que 25 000 dans la nature. C'est donc très difficile de le trouver parce qu'il est craintif et entend parfaitement. En plus de ça, il ne sort que la nuit dans ces forêts si denses en végétation. On me dit et répète que c'est pratiquement impossible d'en voir, et même la plupart des Néo-Zélandais n'en ont vu que dans des zoos. Mais j'écoute personne, je suis déterminé. Les couples s'appellent. Souvent le mâle commence et la femelle répond, des fois, comme sur Insta un peu. Le mâle a un cri bien particulier. La femelle encore plus. Certains s'accouplent pour la vie. Enfin, ça dépend de 2-3 détails. Il a constaté qu'elle n'était pas vierge. Il est aussi gynécologue. La femelle pond un seul et unique œuf, énorme, qui fait 1/3 de son poids et de sa taille, mais c'est le mâle qui s'occupe de le couver pendant 3 mois. 3 mois. 3 mois. Ouais, 3 mois. Si ça, c'est pas de l'amour. En tout cas, il y en a seulement 4 dans le coin. Je te trouverai, toi. Tu peux regarder. Il est 2h du mat. C'est parti pour une nuit dans la forêt, à la recherche du kiwi. Quasi pleine lune, elle m'éblouit tellement elle est forte, et elle me chauffe le visage. Ça fait plus d'1 heure déjà que je rôde, et j'entends des bruits de pas. J'allume ma lampe. Fail. C'est un possum. Allez, pars. J'espère que t'as pas mangé le kiwi. Ça fait plusieurs fois que je l'entends d'ailleurs, et là j'arrive à l'enregistrer. Le cri du kiwi, qui résonne dans toute la forêt. Des fois la femelle répond même, et des fois elle le laisse en vue. Ils sont donc tout proches de moi. Je reste encore un peu, 3 heures. Il doit être 4 heures ou 5 heures du matin. J'entends d'autres bruits. C'est quoi ça? Ce serait pas un kiwi? Allez là. Allez, s'il vous plaît. Alors. Bon, je vais me coucher et j'y retourne demain soir. Ok. Je suis patient. Je lâcherai pas l'affaire. Bonne nuit. Le lendemain, on y est. À 15 km du camp, je débarque dans cette forêt mystique et sombre. Ce soir, c'est pleine lune, avec une éclipse en plus. Autant dire que l'atmosphère est très spéciale. Il est un peu plus de minuit, j'avance dans la pénombre, sans faire de bruit, et avec aucune autre lumière pour m'éclairer que celle de la lune. Mes yeux s'habituent à l'obscurité, je vois de plus en plus clair, j'entends mieux, j'entends tout. J'allume la lampe rouge, je sais pas où je vais, mais je continue. Et au bout de seulement 5 minutes de marche, j'entends des bruits de pas, très succincts. Quelque chose se déplace sur ma gauche, à environ 10 mètres de moi. Les bruits de pas se rapprochent de plus en plus. Le son des feuilles mortes, écrasées par les pattes, est de plus en plus clair. Cette fois, pas de doute, c'est un bipède. C'est pas un possum. Et il marche dans ma direction.
Ce serait donc un oiseau nocturne. Je sais pas pourquoi. J'y crois profondément. Ça doit en être un, s'il vous plaît. Ça se rapproche encore. C'est maintenant à 4-5 mètres de moi. Ça y est, je distingue une silhouette. Et tout d'un coup, tout droit sorti de la pénombre, il est là, le kiwi. On peut distinguer son long bec au centre de l'écran. J'ai pu l'observer plus de 20 minutes, évoluer dans son habitat naturel. C'était fou. Je sais, on voit pas grand chose, j'avais qu'un iPhone et une petite lampe rouge, mais j'ai réussi à vous prendre quelques photos. Je me sentais tellement privilégié. C'est tellement rare ce que je suis en train de vivre. Ça s'annonçait très difficile, voire quasi impossible. Mais rien ne l'est, j'ai rien lâché, et la détermination paye toujours. J'avais fait 20 000 km en grande partie pour vivre ce moment, un certain 11 janvier 2020, par une magnifique nuit d'éclipse lunaire. Le jour où j'ai rencontré un kiwi, je pouvais repartir. Mais pas avant de vous emmener dans un dernier endroit, à 10 minutes de là, pour voir les 2 arbres légendaires du pays, les plus anciens. C'est pas tous les jours qu'on croise sur son chemin quelque chose vieux de plusieurs milliers d'années et qui vit encore. Let's go! Il y en avait partout. Ils dégageaient une telle énergie, je pouvais la sentir, ça m'était jamais arrivé. Je ressentais leur puissance, partout autour de moi. Fallait que je les touche. Tous. Et d'un coup, il est là. Colossal. Titanesque. Le plus vieil arbre de Nouvelle-Zélande. 30 mètres de haut. 16 mètres de circonférence. Il a 4000 ans. Le père de la forêt. Te Matuan Haere. Une sagesse émanait de lui. J'étais seul, immobile, baigné dans le silence, l'humilité et un pur et profond respect. Le prochain, j'ai craqué quand je l'ai vu. Immense, 51 mètres de haut, pour 516 mètres carrés. Plus de 100 espèces de plantes et d'arbres vivent sur lui. Une telle force se dégage de lui. Inimaginable. La légende maori raconte qu'à l'origine du monde, il n'y avait qu'obscurité. Cet arbre a séparé le ciel père et la terre mère pour laisser entrer la lumière. Je vous laisse sur cette dernière image. J'espère que cette vidéo vous a plu. Ça compte beaucoup pour moi de vous montrer tout ça. Merci pour vos partages et merci énormément de me suivre dans mes aventures. N'hésitez pas à mettre vos impressions en commentaire, j'y répondrai. Je vous dis à très vite pour la suite. Vivez vos rêves. Voici Tane Mahuta, le seigneur de la forêt. À bientôt mon grand. On se reverra. Merci.